Mālō e kole mei he tuku maʻu mo tokanga. Ko e tuku maʻu e taimi naʻa tau nofo tali ki ai. Ko ʻena lava mai e meʻa mali, lava e faitā. Ko e taimi ko eni. Mālō e tā atu pē ngaahi fasi. ʻE lava mai e laine, ʻe toki hoko mai ai ʻetau meʻa mali. ʻE tuʻunga e faingamālie ko eni ki he DJ, ke u announce ʻa e taha pē kau laine ke nau lava mai. Ongo meʻa laine naʻa taki mai ʻetau kātoanga ʻaho ni, ʻa ia ko Teresi, mo Meo, ko Male, lava, kuanga tanga Male, ʻataki mai e AJ, mau. Okay. Hoko mai ai ko James and Natasha, your turn now. Okay. Thank you to everyone who joined us earlier at the wedding ceremony of Mr. and Mrs. Nau today, and also you guys just joining us now. Our program is still be start now, but firstly, we're gonna be start with our house rules, as usual. You all know about these premises over here, no alcohol or smoking. The bathroom, the closet, as you come at the main way, it's on the right. Even of a fire, evacuation point, assembly point is gonna be outside at the car park, on my right over there. There is no other way, otherwise you're gonna be get caught. It's time to start now. I'd like to introduce myself. It's an honor for me to MC this for Fila and his missus wedding today. I'm one of Fila's uncle. I'm honored to take this opportunity today. Our program today is mainly in Tongan language. It's a scope with the majority of us is all Tongan. Non-Tongan speaking, bad luck. Maybe knock at the next door neighbor if you need someone to transport the Tongan language. Anyway, taimi ke tau kamata, fakatatau ki he ʻasenita ko eni ʻoku maʻu, ʻoku tau fakaafeʻi heni, te tau kamata pē ha lotu, fakaafeʻi heni taha mei he kau pīsope ʻa Maroni Westerland, ke ne kātaki ʻo fakaava ʻaki ʻetau polokalama ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ʻaki ha lotu, hili ia te tau toki hoko atu mei ai. Mālō. Our Father in heaven, we are grateful unto thee for the many, many blessings that enable us to be here this afternoon on this beautiful day to celebrate this wonderful event. We're grateful for Cecilia and for Fila and for their lives and the love that they share with each other and the opportunity we have to witness this wonderful event. We pray thou continue to bless them with all that they need, that they will continue to feel the joy and the love that is felt in this room. We're grateful that we could all be here. We pray for thy Spirit to be here with us as we celebrate and enjoy the proceedings of this afternoon. And we acknowledge thy hand in all of these blessings. In the name of Jesus Christ, amen. Mālō, lava ia e kamataʻanga ʻetau kātoanga, ʻe lotu. Ko e taimi ko eni, ʻi tuʻunga ki faingamālie heni ke ʻoange ia ki ha taha e fanga ʻangikolo ʻo Fila, fāmili tamai ke ne kātaki mai ʻo fai e kiʻi lea ʻo feʻiloaki. Fiemaʻu pē ke short and sweet. ʻOku ʻikai ke fai ha malanga heni, ko ʻetau kātoanga mali heni, naʻa ke haʻu koe ʻo lele heni ka mau moʻui talia mautolu. ʻAve atu heni, Justin Mark, kātaki, lava mai fai e kiʻi lea fakamālō ka te tau toki hoko atu mei ai. Mālō. Mālō. First and foremost, I want to thank the one and only Papa Wasa for his love, his forgiveness, brought us here together today. One word I can only describe is love. Love is the most discussion word in the world in any days. I become a father and I grow older, I always question myself what love is. Every single day, I describe it differently according to what happened in front of me. And I began to realize love is sharing. You share your love, you share your sadness, you share everything. And then marriage become the meaning of love. Kole ke u hūfanga he fakatapu, kau fakafofonga atu e fāmili tamai ʻa ʻOfi la he ʻaho ko eni. Ko e kole ke u kafataha pē mo e fakatapu naʻe ʻosi fakaʻaofaki, kae fai pē muʻa e fakafofonga ʻa e ʻaho ko eni. ʻAho eni ʻoku fakamamahi e pule tamai, kau toʻa pē ʻo haʻu ke hoko ko e tamai he ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou pōlepole ai. Pea ʻoku ou salute atu ki he fefine mali he ʻaho ko eni. ʻAho eni ia naʻe nofo ʻeku moʻui ʻo lotu mo hūfekina. ʻE ʻi ai ha ʻaho ʻe afe mai ha fefine ʻo ʻofa hoku foha. Ka ko e ʻaho ni fakahoko ʻe he ʻOtua ʻa e misi naʻe fai ko ia. Ko ia e fiefia, ʻoku ou fiefia ai he ʻaho ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toe meʻa ʻaku te u toe lave ke toe fakamatala. ʻOku ou fiefia he ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo ne fakahoko ʻa e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki he fāmili, pea mo e faʻē, mo moutolu naʻa mou fokotuʻutuʻu e ʻaho ko eni ke hoko ko e ʻaho fakakoloa kiate kitautolu. Leveleva e malanga, tata. Pasipasi mai kia. Sio, fakamālō eni he lea naʻe fai. Fakafisi e fāmili tamai ʻa ʻOfi la. Faingamālie ko eni fakatatau ki he kiʻi ʻasenita ko eni muʻa ʻiate au. Ko e faingamālie ko eni, fai fatongia ngaahi faʻē. Tuku ange leva faingamālie ko eni ʻa nautolu. Fakahoko atu ia ʻo te tau. ʻOku ou tui pē ʻe vavevave, he ʻikai fuʻu ha lea mālie he taimi ʻoku tau fiekaia ai. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he pīsope, he naʻa ne fakahoko e ngāue mahuʻinga ʻo e ʻaho. Fakatapu ki he ongo pehikitanga ʻo e ongo tamaiki mali. Fakatapu ki siʻi ngaahi tuliki pou kotoa ʻo e fāmili ʻi he nofo ʻa kāinga, ʻa ia ʻoku totonu ke fakatapua. ʻOatu e fakatapu makehe ki he ongo tamaiki mali, Sesilia Velangilala Vatikani Nau, kae ʻumaʻā ʻOfila Nau. Tuku muʻa ke ʻatā mo kimautolu siʻi ngaahi faʻē masiva ʻa Sesilia ke fakahoko atu homau fatongia ʻi he ʻaho ko eni ki heʻemau kiʻi tama. Kae kimuʻa ia, may I invite the newly wedding couple to please come forward and to cut the cake, your wedding cake, please. tuku ʻa e finemotuʻa ni ʻe he taha ʻo e ngaahi faʻē, ko e fanga tehina, ko e taʻokete ki he faʻē, ʻa e faʻē ʻa Sesilia Kasa. ʻOku mau ʻi heni, ko e siʻi ngaahi faʻē, ongo faʻē ʻoku na kei moʻui. Ko e ngaahi faʻē masiva pē kimautolu. Ngaahi faʻē mei he ʻapi ko Tokelau, mei he Hala Toamui. Ko e hale vai ia. Ko e siʻi ngaahi faʻē masiva pē. Ka makatuʻunga ʻi he vale ʻia Tama, mau fakaʻamu ke fakakakato homau fatongia ki he ʻaho ko eni. Fatongia hono ua ko e keke ʻa Sesilia Matikani Nau. ʻUluaki ʻo e keke ʻoku foaki pē ia maʻa e ongo tamaiki mali ʻo e ʻaho. Sesilia Melangilala Matikani Nau, pea mo ʻOfila Nau. ʻOku hiki ʻaki pē ia ʻa e monomona. Mālō, kimuʻa pea hoko atu, ʻoku ou ʻoatu e kole fakamolemole lahi. Koeʻuhi ko e moʻoni pē, ko e toe pē ʻa e fānau ke tongia e fatongia ni. Ko e hingoa ʻo ʻetau taʻahine mali, ko Sesilia Foʻifetau Vatikani. Kātaki fakamolemole. Ko e ua ʻo e keke, ʻoku loto ʻa Sesilia ke hiki ia ko e fakalāngilangi mo e fakahounga ki he pīsope. ʻA ia ʻoku hiki ʻaki pē ia ʻa e monomona. ʻOku ʻi ai pea mo hono sila, pea mo hono kafu papālangi. Just want to acknowledge the bishop for being here and doing the most important part of the wedding ceremony by blessing Cecilia Foʻifetau Vatikani Nau and Phyllis, Cecilia and Phyllis Day. So thank you, Bishop. Keke fakalāngilangi hono tolu. ʻOku hiki ia maʻa e meʻa ʻoku loto ʻetau kiʻi taʻahine mali Sesilia ke hiki ia maʻa hono mehikitanga. ʻa ia ʻoku tokotaha pē. Ko Sela Foifetau Lātū. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e pehikitanga ʻo Sisilia, ka ʻoku loto lelei pē ʻa e taʻahine mali ʻo e ʻaho ke fakalāngilangiʻi ʻa hono pehikitanga, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni. Ne siʻi lava mai ke tau kaungā kau he ʻaho ni. ʻIsa, neongo ʻe ʻikai ke ne ʻi heni, ka kuo pau ke siʻi fai hono fakalāngilangiʻi, he ko e ʻaho pē eni ʻe taha. Ko e ʻalu ʻa e ʻaho ni, he ʻikai toe foki mai. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e kiʻi monomono, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono fala ʻaofi, pea mo hono kato liki vai, pea mo hono kafu papala. ʻOku hiki kotoa, pea ʻoku ʻi ai fakamolemole. Ko e fatongia hono ua ki he keke ko eni, ko e tuʻuʻanga ʻo e keke, ko e fala ʻaofi. Kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku hiki ia maʻa e taʻahine ko Sela Foifetau Lātū. Tauhi, pea tauhi ke malu. Siʻi toki fakakakato mo fakaaʻu ʻa e fatongia ki he taʻahine fahu ʻo Sisilia. Ko e keke hono fā, ko e keke ia ʻo e mehikitanga ʻo e tamasiʻi mali ko ʻŌfila Nau. Laveʻi pē ʻoku tokolahi ʻa e ngaahi mehikitanga heni. Ka ʻoku loto e taʻahine ʻo Sisilia, pea pehē ki he tamasiʻi ko ʻŌfila, ke fakalāngilangiʻi taʻahine ko Malama Bird. ʻA ia ʻoku hiki ʻaki ʻene keke ʻa e monomono, pea ʻoku ʻi ai hono fala ʻaofi, pea mo hono kafu papālangi. e keke ʻo e fakahounga, pea mo e ʻofa, koeʻuhi ko e siʻi ngaahi kui, ko e ngaahi tamai, ʻa e tamai ʻa Sesilia ʻoku nau kei moʻui. ʻOku ʻi ai ʻa e toko ua ʻi he ongo kui ko eni ʻoku na kei moʻui. ʻA ia ko e lahi ko Hingano Vatikani, ka ʻoku ne ʻi Tonga. Ka ko e ʻaho ko eni, ʻoku ʻi heni ʻa Velangilala Vatikani, pea ko ia ʻoku loto lelei ʻa Sesilia ke foaki ʻa e keke ko eni maʻa e kui ko eni. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e monumonu, pea ʻoku ʻi ai, pea mo hono fala ʻaofi, pea ʻoku ʻi ai mo hono kafu papālangi. Ko e keke hoko, ko e keke fakahounga pē mo eni, houngaʻia ʻa Sesilia ʻi he ʻaho ko eni ko ia, ko e ʻofa kuo fai ʻe he fāmili ʻo ʻene kui. Ka ko e faʻē tangata ʻo ʻene tamai. Ne loto tō ʻi he ʻaho ko eni ke ne haʻu ʻo fakahoko e fatongia mahuʻinga. Pea ko ia, ko e keke ko eni ʻoku foaki ia maʻa e faʻē tangata ko ia ko Kapiteni. ʻOku hiki ʻaki ia ʻa e monomono, pea ʻoku ʻi ai pea mo hono fala ʻaofi, pea mo hono kafu papālangi. Mālō. e keke hoko, ko e siʻi keke fakahounga pē mo eni. Makatuʻunga pē ʻoku siʻi kei moʻui heni ʻa e fanga kui ʻi he fanga faʻē, ʻa e faʻē Fāʻele, ʻetau tahi he mali he ʻaho ko eni. ʻOku loto pē ʻa Sisilia ke hiki ʻa e keke ko eni ʻo foaki ia maʻa e siʻi ngaahi faʻē. ʻOku tau kau fakataha heni pea mo Malia Taufahu. Ko e lahi taha eni he fānau ʻoku ʻi ai ʻa e faʻē, ʻa e kui ʻa Sisilia. Pea ʻoku ʻi heni pē, ʻoku ou loto pē ke fakahā, ʻoku ʻi heni pē mo e tehina ko ʻAliva. Ko e siʻi ngaahi faʻē ko eni, ʻoku kei moʻui ai e toko fā he kau fefine. Pea ʻoku ʻi heni mo e kiʻi faʻē tangata, mo e tuongaʻane ʻo e ongo faʻē ko eni, ko Vaiola Moa. Pea ko ia, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e kei fakamoʻui ʻoku fai ki he siʻi ngaahi fofonga faʻē ko eni. Ko ia ʻoku loto Sisilia hiki e keke ko eni ʻaki ʻa e kiʻi monomono. Pea ʻoku ʻi ai pē mo hono kiʻi kafi. ʻOku ʻave foaki ia kia Malia Taufahu. Ko e keke fakaʻosi, hangē ko ia ʻoku ou laveʻi, ko e keke ia ʻa koe pea mo au. ʻOku ou toe fakamolemole, ʻe toe tuku pē muʻa. Tuku pē muʻa ke ʻomi e faingamālie ko eni moʻoku ke fakakakato siʻi fatongia ʻo e ngaahi faʻē. ʻOku ou kole heni, teʻeki ke u hoko atu ki he kau taʻahine ngāue. ʻOku ou fakamolemole, ke tauhi mai mo fakakakato mai ʻetau fatongia ki loto. faʻē masiva ʻa Sesilia Vatikaninau ʻi hoʻatā ni, ʻoku ʻi ai hono fanga kiʻi vala. ʻOku ʻi ai e kiʻi vala Sāpate, e kiʻi vala mali, vala Sāpate, pehē ki he kiʻi vala kai. Taʻahine ʻAtelaite, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ko kimautolu siʻi fanga faʻē, ngaahi faʻē masiva pē. Ka ko homau ngaahi mafu ʻoku fonu he ʻofa. Oh, yeah. Neongo e masiva, mau loto pē ke fakakakato homau fatongia ki siʻemau kiʻi tama. Ko ia, kātoa e kiʻi vala ʻi loto, foaki kotoa ia maʻa e faʻē fāʻele ʻAtelaite. Mālō Silia e ʻofa. Mālō hoʻo ʻofa. ʻOua pē taʻe fasi. Masiʻi, mālō lau atu e tama lelei. Pe ko e meʻa ke tatau atu ai ʻa e toko toko na ke tau. ʻI loto ʻoku ʻi ai e mohenga halafianga ʻo Sesilia Vatikaninau. ʻOku ʻi ai ʻa e fala uouokumi ʻe tolu ʻo fakamolū ʻaki ʻa e 48. ʻI ai mo hono kiʻi kato likivai, pea mo hono kafa papālangi. ʻOku ʻi heni ʻa e mokopuna ʻo e mehikitanga ʻofaʻanga ʻo ʻOfila, ko ʻEleʻela ngaahi fehoko. ʻA ia ko hono fakafofonga ko Seroni Talahiva Fehoko. Seroni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maʻu. Ke meʻa mai pē, ko siʻi fanga faʻē ko eni. Fanga faʻē masiva, masiva ʻangoʻango. ʻAlu ʻalu e masiva ʻo afe e fanga faʻē ko eni. Ko homau loto ʻo ʻoatu kotoa ʻaki ia. Fakataha mo ʻemau kiʻi tama. Ko e fakahā ia ʻemau ʻofa. Houngaʻia. Koeʻuhi ko hoʻo tali lelei kimautolu ke mau kau ki he fāmili ho loto fale. Fakaʻamu homau loto, kakapa mo ʻemau fakakaukau, ke mau maʻu mai ʻa e siliva mo e koula. Ka neongo ia, ko e lotu lelei pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻoku fakakakato ʻaki homau kiʻi fatongia masiva ʻi he ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu ʻemau ʻofa kiate koe Seroni, fakahoko ki he taʻahine ko ʻEva ʻi Pangai Fehoko. Kātoa ki Mohenga Lafianga, ʻemau kiʻi tama, ʻoatu kotoa ia mo homau loto kotoa ʻi he ʻaho ko eni. Mālō, tau. Mālō. Ko e fakaʻosi homau kiʻi fatongia. Ko e fatongia hoko, ʻoku ʻi heni ʻa e kiʻi laʻi takapau. Ko e kiʻi mohenga maʻu ʻemau kiʻi tama. Te mau toki lele atu pē ʻo fakakakato. Ka ko e lava ia fatongia siʻi ngaahi faʻē ki hoʻatā ni. Mālō. Tānaki te Mālō. Kole atu ke tasi pē ke kiʻi ʻatā e pangai ka tau toutou atu. Sai, fakamālō foki eni ʻi he fāmili faʻē, ʻi he ngāue lava atu fatongia mahuʻinga ko ia ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻuhinga ko e hoʻomou tuku taimi ka mou be patient pē ke lava ʻetau polokalama. Ko e taimi ko ē ʻoku te MC, pe ʻoku te malanga ha meʻa ʻoku fai, ko e hau e fakaʻofoʻofa, taimi ʻoku te occupy ai e fofonga ko ē e kakai he taimi kamata ai. Mo ʻene ʻalu atu pē ko ē ke fuofuoloa, ʻoku ʻi ai e kalasi sio kehe, kamata ke te sio atu mai. Ko ʻene ʻalu ko ē ke fakaikuiku, teʻeki ke fai e kai ʻoku toe fuʻu fakaoli ange. Ka ko ia, tau hoko atu. Mālō ʻaupito. Taimi ko eni, taimi naʻa tau meimei ʻuhinga naʻa tau ō mai, ʻo maʻu meʻatokoni ē. Ka kimuʻa ia, ʻoku tau ō mai, pau ke fai lotu, ke u kole heni kia Tupou Vaka, ke ne kātaki mai. Tāpuekina e meʻakai, meʻatokoni, ka hili ia, ʻatā leva tēpile ʻi heʻemau meʻatokoni. Ko e anga ko ē tuʻu ʻetau polokalama, ʻe tipeni pē mei he fakahokohoko, ʻene hoko atu ko ē ʻaho ni. Mālō. Kātaki ʻa Tupou Vaka ʻoku tali atu, ko ʻene kiʻi fuoloa pē ko Tupou Vaka ʻo fai haʻatau lotu. Now we will invite Brother Patua to come and say a prayer. Father in heaven, we give thanks for being here again, once again. We give thanks for the food that Thou hast prepared, that give us great health and strength. Thank you for the money that's provided. Bless those who are less fortunate than us at this time. Do us the good that we need. In the name of Jesus Christ. Amen. Mālō. Sai. Tēpile, ʻo maau, ʻo tolu mei he tafu, mo kiʻi takaofi mai ko e ʻuhinga ke, ʻo tui pē kuo ʻosi maau e meʻatokoni, ko eni kuo lava hono tāpuaki. Ko e taimi ʻoku ou tui mahalo ʻoku tau ʻo maau e meʻatokoni, kamata e kai he taimi ni, ʻoku ou tui fatongia mei mui, maau seli mei ai pāpē. Kou kātaki pē he fakalōloa. But on this side, we've actually got two sides of buffet. So can we just go by table, just so that we don't run into each other? So this side can start from that side, and then you guys meet in the middle, and then you come in, that side will come from that side. So, yeah, just help yourself, eat whatever you can. DJ. Kiʻi fakalelei pē. Kiʻi hokohoko mai pē ʻanai. Okay. Lolotonga e kei fakaʻosiʻosi atu ʻetau kiu ki he pāfē, mahalo sai pē ke tau kiʻi puipui pē he taimi, telia naʻa tau fononga ʻa e kāinga ngāue ʻa e polokalama. ʻEiki pē kae fakahoko atu, ko e ʻosi pē eni e fakahoha ko eni. ʻE tukuange faingamālie hoko ke lea ʻe fai ia mei he fāmili tamai ʻa e taʻahine mai, Sesilia. ʻE ʻoange faingamālie ko ia ke lea mei he fāmili Sēkope. Lava maʻu fai atu ha lea. Ka fakatokangaʻi ange, ko e ngaahi polokalama kotoa pē, fakakaukau ke fakahoko. Kātaki ʻo fetuʻutaki mai, ke u haʻu pē ʻo fakahoko atu e polokalama, manatuʻi hoʻo taimi pē ʻapi ni. Ē? ʻE maʻu pē hoʻo meʻatokoni mo e fakakaukau, ʻosi pē ko eni, fakahoha ko eni, tukuange faingamālie, ʻaki ki he fāmili tamai ʻa Sesilia, fāmili Sēkona, lava mai taha fai e lea fakamālō mei he lea mei he fāmili Sēkona. Ka hili ko ia, ʻatā e pangai, ʻi ai haʻo loto, meʻa mai, fakahoko atu hoʻo polokalama, ko ia pē, mālō. Kātaki ke fanongo mai pē, ko hai mai. Okay, mālō. Fakatulou atu. ʻOku ou kole pē muʻa ke hao atu he faingamālie ko eni, koeʻuhi ke fakahoko e fatongia kuo tuku mai kiate au he hoʻatā ko eni. Ka kimuʻa ai, ʻoku ou tomuʻa fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Fakatapu atu kia Houʻeiki mo haʻa matāpule. Fakatapu atu ki he kau pīsope mo haʻa taki lotu kotoa pē ʻoku mou meʻa ʻi he malumalu e fale ko eni. Fakatapu atu ki he ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fofongaʻi tamai, kae ʻumaʻā ʻetau fānau he hoʻatā ko eni. Ka tuku muʻa ke u talangofua ki he tuʻutuʻuni kuo kounaʻu ki ai. ʻOku te lau ko e koloa ke te fakahoko e fatongia ko eni. Naʻe lolotonga pē siʻete mama meʻatokoni, kuo fakahoko mai kiate au ke u fai e lea ko eni he hoʻatā ni. Naʻe ʻikai ke fai ha teuteu, naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ia ki ai. Pea lava ai pē siʻete mama meʻatokoni hono fakahā mai ke u fai e lea. Kae kehe, ʻe ʻikai ke u fai ʻe au e lea hoku loto mo ʻeku fakakaukau. Ka ʻoku ou kole pē ki he Tamai ʻOtua ke ne ʻomi ha ivi, ʻomi ha ʻilo kiate au, ke u fakahoko ʻaki e lea te u fai he hoʻatā ko eni, ʻo fakatatau mo e polokalama ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he hoʻatā ko eni. ʻOku ou tui pau pē ʻoku mou meaʻi, ka mou meʻa mai he ʻaho ko eni, ko e ʻaho fakafiefia, mo e ʻaho kātoanga. ʻOku ou tui pau ʻi heʻetau feohi he ʻaho ko eni, tau fiefia pē mo tau tokanga ki he meʻatokoni, kae mangalo ʻiate kitautolu ki he tokotaha ʻoku ne tokangaʻi kitautolu, pea mo ne ʻafio mai ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Ko ia he hoʻatā ko eni ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e meʻa pē ʻoku tau maʻu ia, Pea tau fakafetaʻi ko e hā e taki fononga kotoa pē ʻoku te fai mei he vaʻe hala ʻo taimi ki ʻitāniti, ʻoku tau kei fai fononga mai ai. Ke tau tui, tau tui pau, tau polepole he taimi lahi, ko e hā ʻoku tau ʻilo, tau kei maʻu e moʻui. Tau pehē ko hotau poto pe ko hotau ivi. Kae mangalo ʻiate kitautolu e mafimafi ʻo e ʻOtua, ko ia ʻoku tau malu ai he ʻaho kotoa pē ʻo e moʻui. Ko e ʻaho ni ko e ʻaho fiefia mo e ʻaho kātoanga. Ka ʻikai ke toe lave e kātoanga ʻetau meʻa te u lave ʻa e makatuʻunga ʻetau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko e tui pau ko e ʻaho fakafiefia eni ki he ongo fāmili. Tatau pē ki he fefine pea mo e tangata, ke tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ka ʻoku tau tui pau ko ʻetau ʻi heni he ʻaho ni, ke tau ō mai, ko ʻetau tokanga pē ki he meʻatokoni, ko ʻetau fiefia pē, ko ʻetau tokanga pē ki he ngaahi meʻa kehe. Kae mangalo ʻiate kitautolu ko ʻetau ō mai ki heni, ke tau poupou ʻa e polokalama mahuʻinga ʻoku tau ʻi heni he ʻaho ko eni. Ko e fakamaʻu fāmili ʻa e ongo meʻa ko eni he ʻaho ko eni. Ka ʻoku tau tui pau ʻikai ko ʻenau fakamaʻu ʻiate kinaua pē, ka ko ʻenau fakamaʻu mo e Tamai ʻOtua, ʻuhinga ko ia naʻa ne foaki ʻa e moʻui, foaki mo e ivi, kae ʻumaʻā e mānava ki he fonongaʻanga ʻoku tau fai he taimi ki ʻitāniti. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō meiate au mo e tuʻatuʻa ko kita. Mou meʻa ʻi muʻa he polokalama. Siʻi hingoa ʻoku mou ʻasi atu ai ʻo e motuʻa ʻoku fakahohaʻa. Ko e siʻisiʻi taha au he tamai ʻa Sēkona, tamai ʻa Sesilia. Ka ko ia ʻoku ou fiefia ke u fakahoko e fatongia ko eni ʻi hoku mokopuna ko eni. Kuo ne fai e fili ke ne hoko ko e tapu faʻē, ke ne hoko ko ha poupou ki he husepāniti. Pea ko ia ʻi he ʻaho ko eni ʻoku tau fiefia lahi, ʻetau kātoanga mai, ʻetau fakataha mai ki he malumalu e fale ko eni. Ko e pē kiʻi foʻi lea ʻoku ou tokanga ke u toʻo hake ke u fai ʻaki e kiʻi poupou he hoʻatā ko eni. Ko e lea mahuʻinga eni pea ko e lea eni mei he Tohi Tapu ʻoku pehē: Matangi hā he fale ʻofa, kae mokosia ʻofa he fōnise afi. ʻOku ou tui pau he ʻaho ko eni, ko e ʻaho eni ʻoku fakahoko ai e feʻofaʻaki ʻa e ongo meʻa ko eni. He ʻaho ko eni. Ko ʻena feʻofaʻaki ia ʻoku na fakahoko ai he ʻaho ko eni. Ka ʻoku ou tui pau ko e ʻofa ia naʻa na feohi mai mo ia, naʻa na fepalōmesiʻaki ke na feʻofaʻaki. ʻOku na fakahoko he ʻaho ko eni, ko e ʻaho ʻoku fakahoko ai ʻena feʻofaʻaki. Pea ʻoku ou tui pau kapau ʻe mokosia ʻofa he fōnise afi, ko e hā e matangi fale ʻofa. Pea kapau ʻe hā e matangi he fale ʻo e ʻofa, pea mokosia ʻofa he fōnise afi. Tau tui pau ko e meʻa mahuʻinga ia ko e fōnise afi, mou meaʻi pē kimoutolu haʻa lotu. Ko e fuʻu moto ʻulu ia ʻoku ulo pē he taimi kotoa ʻoku ʻikai ke mate. Tau tui pau, pea kapau ʻe mokosia ʻofa he fōnise afi, tau tui pau ko e hoko ʻa e ʻofa he ʻaho ko eni maumau taimi. Tau tui pau, Sesilia, ka maʻu ʻa e ʻaho ko eni. ʻO kapau he ʻikai ke mokosia ʻofa, pea ʻoua naʻa hā ha matangi he fale ʻo e ʻofa, tau tui pau pē he ʻikai ke mokosia ʻofa he fōnise afi. ʻE ʻikai māfana pea kei vela pē. Pea ko ia ʻoku ou poupou he ʻaho ko eni, ke kimoutolu kotoa pē siʻi ngaahi mātuʻa, talavou mo e finemui he ʻaho ko eni. Tau tui pau ko e hoko e mali he ʻaho ni ʻoku hangē ha fakakata. Manatuʻi ko e Sesilia naʻa ku lea atu kiate koe. Ko e mali, ko e mali ʻoku tuʻo taha pē. Ko e mali ʻoku tuʻo taha pē hono foaki ko ē hoʻo tamai. Ko e mali ʻoku tuʻo taha pē, ʻoku ʻikai ke toe tuʻo ua. ʻOku ʻikai ko ha kumi vala foʻou pe ko ha kumi mōtolo. Ke motuʻa pē pea fetongi, motuʻa pē pea fetongi. ʻIkai. Ko hoʻo fuakava, ko e fuakava mo e ʻOtua. Ko hoʻo fuakava, ko e fuakava mo e husepāniti. ʻUhinga ke mo tauhi ki he mate. Tauhi ki he paʻanga ngalo taimi. Maumau e taimi e koloa, maumau e taimi e meʻa kotoa pē. Kapau te mo kei feʻofaʻaki, mo feʻofoʻofani, ʻoku ou tui pau ʻe tuʻo ua, he ʻikai ke mokosia ʻofa he fōnise afi. ʻE ʻikai māfana pea kei vela pē ʻene ʻofa. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e poupou kiate kimoua ʻaho ko eni. Pea tauange mo e poupou faʻē ʻaho ko eni he ngaahi mātuʻa, talavou mo e finemui, kae ʻumaʻā e kau pīsope, mo e kau taki lotu kotoa pē ʻaho ko eni. Pea tauange pē hoko ʻenau poupou, ko e meʻa ia kei ulo, pea kei maama ki hoʻomou ʻatamai, ko e toʻutupu kotoa pē mou ʻi he malumalu e fale ko eni. Pea tauange pē mo e vaevae ʻoku fai, mo e kiʻi konga ʻoku ʻoatu, ʻe lava ke maʻu ʻa e maama, pea lava ke maʻu ai kimoutolu kotoa pē, talavou mo e finemui, ha meʻa ke mou tufi, ke fai ʻa e fononga fai, mei taimi ki taimi, ke leva e malanga. Tuʻa ʻofa. Fakamālō foki eni ki he lea naʻe fakafofonga mei he fāmili tama. Silia, ʻi he lea mahuʻinga ia. Toki fakatokangaʻi ʻaki ka moʻoni e lea Sēkona tā ko e mali ʻo puo taha pē. ʻOku ou ongoʻi ʻoku lele ʻa e fakatomala mo tolu tolu fā mo nima. Ka neongo ia ko e lao motuʻa ni naʻa mau ʻikai ke kau hoko ko e ako. Fuakava mo e foaki ʻe taha pē. Ko e tuʻu e polokalama he taimi ni, tau hoko mai eni. ʻE ʻi ai e kiʻi talunga ʻe fakahoko ʻe he taʻahine ko Silia, ʻosi pē ʻeku lea, tuku ange e faingamālie ko ia, Silia, fakahoko atu e taʻahine ni ʻuhinga ʻetau heni ʻaho, Silia, ne fakahoko atu e tauʻolunga pea ka hili ia, mou kātaki, kiʻi toʻotoʻo mai pē, kai pē mo ngofua pē fakapale, kapau ʻoku ʻikai ke pāfē ia ʻoku kei tuʻu pē mo e lau. Taimi ko eni, tuku ange e faingamālie ko eni, fakahoko atu e kiʻi fatongia ko eni, ka hili ia, ʻi ai ha polokalama, fakahoko mai, pe ko e lava mai pē ʻo fakahoko atu, mālō. Kole pē muʻa ke u fakamālō ki he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono aofaki mei he potu laʻā ko eni, kae ʻatā muʻa moʻoku ke u fakafofonga atu e kiʻi fatongia fakaʻosi ʻa e fanga faʻē ʻa Sisilia kiate ia ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi louʻakau ʻoku tuku pea mo e kiʻi fetaʻaki, ko e tuʻuʻanga ia e taʻahine tauʻolunga ʻo e ʻaho ni, pe ko e taʻahine ʻo e ʻaho. Pea mo hono tekiteki, kole fakamolemole atu. Ko e tekiteki mo e tuʻuʻanga ʻoku foaki kotoa pē ia maʻa hono pehikitanga, Sela Poifetuʻu Lātū, pea ʻoku ou kole atu ki he tāmeʻa, kole atu ki he kāinga faʻē, ko siʻomou taimi eni, ko e kiʻi koini, lava mai mo e kiʻi loto, ke fakafiefiaʻi ʻaki ʻa Sisilia ko eni tauʻolunga eni. Mālō ʻaupito. ʻAi. Lolotonga ʻetau talitali ko ia polokalama hoko mai, kole ki he DJ, kole ki he DJ, toe kiʻi hit mai ha foʻi meʻa ʻe taha, tau fakaongoongo ai ki he polokalama hoko. Mālō. Mālō. Sai. Mālō atu kuo lava e polokalama ko ia, ko e faingamālie ko eni, kuo aʻutaki mai ki he polokalama hoko ko eni. Ko e tuku atu e faingamālie ko eni ki he faʻē ʻa ʻOfila, ʻo fakahoko atu e kiʻi fatongia, ʻa ia ko e ʻai ke hoko ʻi he tau hoko. Laito. Mau sai ni ke toe aʻu foʻi fasi ʻe taha, kae toki aʻu mai tokotaha ko eni, fakahoko mai, fakahoko atu e polokalama ko eni. ʻIo, sai. Laite, kiʻi taʻofi kiʻi ai, kae hoko e kiʻi fatongia ko eni, kae hili ia, hoko mai, mālō. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi ki he ʻEiki, tau maʻu e ʻaho fakakoloa ko eni. Pea, ʻai foʻou e tuʻu atu ko eni, ʻe lahi au e faʻē ko eni ki tahi mai. ʻOku ou kole fakamolemole atu, Sihili. Kae kehe, malava e fatongia. ʻOsi ʻilo pē, naʻe ʻi ai ʻa e atu fakaʻosi ʻenau tofanga. Ka ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki he efiafi ko eni, ko ʻene hanga ke foaki e moʻui kiate au. Ke u lava atu ai heni ke fakahoko atu pē ʻa e kiʻi fakamālō kiate koe. ʻOfa ʻoku ke fai. Ko e kiʻi tauʻolunga ʻoku teu ke fai ko eni ki he fāmili ko eni. ʻO, tau tolo mai mei tuʻa. Pea ko ia ai Sīlia, ʻoku ou ʻofa lahi atu kia koe mo e hoa he efiafi. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he meʻa ʻoku ke fai ʻi heʻetau moʻui, neongo ʻetau fiefia ʻi māmani, kae fēfē ai ʻene meʻa hifo kiate kitautolu he efiafi ni. Fakakoloa ʻaupito ʻetau kātoa mai, ongo faʻahi ʻe ua, he efiafi ko eni. Ko ia ai, mou maau pē pea mou fakahoko mai, naʻa ʻosi ʻeku mānava. Kiʻi fakatoʻotoʻo mai pē, fakatoʻotoʻo mai pē ʻo ʻave ʻetau taimi. He ko e kau polisi ena ʻoku tali mei tuʻa. Ko ia ai ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, taha taʻemaheni mo e maheni e fale ko eni. Ko tau taha pē ʻia Sihova. Tau taha pē ʻia Sihova. Ko e meʻa ʻoku fai maʻatautolu, ʻikai ke toe kehekehe. Fai pē meʻa tatau maʻau, fai pē meʻa tatau maʻau. Ka te tau fakatonutonu tau ai ʻa ko ē, te tau tānaki ai ko ē ki he feituʻu ko ē taha. ʻIo, ko ia ai, Hela, kiʻi lomilomi mai pē ki he foʻi fasi. ʻIo, ko e kiʻi tauʻolunga ko eni, ʻoku anga peheni. Ko koe ʻoku ke haʻu mei he fāmili Fīnau Fonohema, mei Halatoangui, ko Taimi eni. Kapau ʻoku ke hala pē koe, haʻu pē koe ʻo kau ʻi loto. Haʻu pē koe ʻo kau ʻi loto, kae ke ʻilo pē ha taha. Ko au pē mo Sihova. Ko ia ai, Lome, mo kiʻi toʻotoʻo mai pē, ʻeku tali atu e fuʻu kakai tokolahi. Tā mai ki he foʻi fasi, fasi. Mālō. ʻIo, mālō, ko e meʻa mai taimi ni, ʻomai e fasi tauʻolunga, ka tau hoko atu. DJ, ʻene ʻimi, please. Moa, moa. Kae. Mālō e tātā. Kae ʻo e tau fasi eni mā, ko e tilaikitā fasi ko kole atu eni ki he taʻahine mali. Silia. Ke meʻa hake pē ki he ʻo huʻi e pale ki he taʻahine tauʻolunga, kae toki hoko atu. Mo laka mai ki muʻa ni, Silia. Sai, mālō, hoko atu. Kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e kiʻi foʻi kimuʻa ia ke fakahoko atu au. Ko hoku hingoa ko Folole Tuʻitahi, ko e faʻē lahi e faʻē ko eni ʻa Kasa. Pea ko e kiʻi foʻi tauʻolunga ko eni, fakamolemole atu Kasa, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu e fāmili. Tau masiva kotoa. Ko e loto, ko e ʻofa lahi atu. Ka ʻoku fakafōtunga mo e fakamatavela ʻa e ngaahi fanga faʻē he houa ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu. Ko e kiʻi laʻi ʻakau mo e ngaahi meʻa fakapālangi ko eni, kole atu ke foaki atu ia maʻa e faʻē fāʻele Sisilia. Ko ia pē, mālō. Mālō. Lau ʻaupito e lau atu ia. Ko e kiʻi fanongonongo. Lau vavevave eni. Ko e ʻū kā heni pea ʻi mahalo ʻi, ko e loto ko e pasi, ko e loto ko e tenisi court, ko e faʻahi ko e kātaki. ʻI tokanga muʻa hoʻo kā, naʻa faifai ʻosi ʻetau kātoanga tautolu ia kuo ʻosi tō ia. ʻOku fiemaʻu ia ke move pē mei he feituʻu ko ia ʻoku ʻikai ke ʻofa ke fai parking ia. Ko e kiʻi kole atu pē ia, kātaki. ʻI ʻunu mai pē ko e lahi pē feituʻu ia heni tāpaka ke tau ai. Eh? Just some quick notice about you. Whoever was parking around where the tennis court or basketball court on the outside of the car park, please do remove your car from there. You're not allowed to park there. Such in case you will end up walking home. Thank you. Ko e lava e taulunga ko eni, kātaki mo lahi ha mou polokalama, fakahoko, lea, ʻoku ou kole atu. ʻE kau e vavevave, taimi pē fale ni. ʻAi, ko ia pē, mālō. Fakatulou atu. Kau ki he fanga e tangata tapu. Fai ʻa e henu ʻana. Kātoa mo e fili motuʻa ko eni. ʻE fakahoko atu ʻa e kiʻi tauʻolunga ko eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e fanga mehikitani ʻo Fila. ʻOku nau ʻi muli ʻi heni, kae ʻumaʻā e taʻahine ko Malama Peki. Sesilia kae ʻumaʻā ʻo Fila. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa lelei, ka pehē ki he taʻahine ko Kasa. Kasa, ʻoku fiefia pē fanga mehikitanga ʻo Fila ke fakahoungaʻi ʻa e fakalāngilangi ke fai he ʻaho ni maʻa kinautolu. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa lelei ʻe maʻu he kiʻi fāmili ko eni, ko e fāmili masiva. ʻOatu pē kiʻi koini ko eni. Ko e meʻaʻofa mei he fanga mehikitanga. Ke fakamālō atu kiate koe. Koeʻuhi ko e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Ko ia pē, mālō. Wow. Wow. So beautiful. So pretty. Kole atu ki he taʻahine ko Kasalaine. Kasa, ʻe meʻa mai ʻo hui e kiʻi fakalaulaunoa e fanga mehikitanga ʻo Fila. ʻO foaki pē ia pea maʻa e faʻē, faʻē. Ko ia pē, mālō. Ka pasi ka hao Kasa. Hello. Mālō ʻaupito. Ko e kotoa ʻetau talitali ko eni ko ē. ʻAi ke hoko, ko ʻene hoko, hoko mai eni. ʻOku tui ʻoku tau kamata ʻetau polokalama. Mali ʻaho ni, ʻikai ke fuʻu ko ia ʻi fēfē ha connection ke tau mahinoʻi e ongo meʻa mali ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui pē, tau fanongo pē ki he maea, ko e Hākami. ʻIkai ke maea atu mei tuli ko ē, ko e Nakolo, ko e Kanokupolu atu e tuli ko ē, Vavaʻu atu e Faʻaʻā. Neongo ia kai. ʻA ia ha fakamatala. Ko e motuʻa ʻoku fakahā ʻaho ni, hangē ko ia naʻa ku lave ki ai kimuʻa he kamataʻanga polokalama, ko e taʻokete pē ʻa ʻOfila. Ko e fefine ʻoku tupu ʻa ʻOfila. Tamai ʻa ʻOfila. Ko e tangata ʻoku tupu ʻa ʻOfila. Pea talu mei he taimi naʻe talaange ai ʻa Laite ke haʻu ʻo fakahoko ʻa e lea. ʻOku ou tui pē kāinga ʻoku tau laveloʻi kotoa pē, ko e siʻi mali ʻaho ni kuo mole e tangataʻeiki. Pea neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi fokotuʻutuʻu kehekehe ʻetau moʻui he Tamai Hēvani, ka te tau tali pē meʻa ʻoku hoko he taimi. Ko e meʻa pē ia. ʻI he ʻaho ni, fai tālunga e fāmili tangata, fāmili fineʻeiki, ʻikai ke tuʻu au ia. ʻOku ʻikai ke u fie Nakolo au. ʻOku ou fie Hākami pē, ʻoku ou maʻu lōua pē. Ko e ʻuhinga ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, ʻoku maʻu e faingamālie ke u MC he mali mokopuna Sīlia. Ko e kui ia, taʻahine mali ʻaho ni. Kakai ongo tangata, fatongia, fatongia ʻaho ni. Malia mo Vanua, fiefia, ka fiefia. He ʻaho ni, ʻoku lava e fatongia he ʻaho ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Sīlia, ka ʻoku ou fiefia. Kau ʻi heni he ʻaho ni, fakahoko fāmili foʻou e ongo tamai ko eni. Taha ia e taumuʻa fifisi muʻa, kau ʻi he maama ko eni. Ko e taha pē ʻena fatongia, ʻoku tānaki ai e taha mo e taha, ʻikai ua ia kae taha ia. Ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga ʻaho ko eni. Fakaʻosi e lea, maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOange leva ki he tokotaha ko eni, fakahoko atu e fatongia ʻaho. Mālō ʻaupito. Tālunga ko eni, ko e tālunga eni ʻa Pita mo ʻene kiʻi fānau. Pea hangē kiate au naʻe maʻali hake e hingoa Nakolo. Ko ʻetau tālunga ai. Ko ia naʻa ke mali ki Nakolo, sō ki Nakolo, vete ki Nakolo, fehiʻa ki Nakolo, meʻa kotoa pē ʻoku kau ki Nakolo. Pea, ko fē ʻa Pita? Kolo fakaʻofoʻofa pē ʻa Nakolo ia. Ko e meʻaʻofa eni mei he fāmili ʻo Tuliʻaki. Ke ʻai ʻa e tekiteki ʻo e kiʻi fānau he ʻaho ni. ʻOku kiate au, ʻoku ʻofa ia mautolu mo tauʻanga. Neongo ʻoku ʻikai ke lahi e ʻofa ko eni, tali pē muʻa ia ke fua ʻaki ʻena fatongia. Ko e kiʻi paʻanga pē ʻe 1500 ʻoku lalo mai mo ia ke fai ʻa e fatongia. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he fāmili ʻo Poa. Ko ia ko e manatu ki Fuakava. ʻOku ʻi he ʻaho ni, ʻa e mamaʻo atu ʻa e tamai ʻa ʻOfila. Ka ʻoku kei muimui mai pē ʻa e ʻofa siʻi fāmili kiate au mo e kiʻi fānau. ʻOku ou loto lelei he ʻaho ni ke foaki fakataha atu ʻa e kiʻi sila ko eni mo e tekiteki ʻo e taʻahine tālunga maʻa ʻOfila. ʻOfila, haʻu ʻo toʻo atu e tekiteki ko eni ʻo ʻomai e kiʻi sila maʻa Sesilia, ke kumi ʻa mo kapaʻinu. Ko ia pē. side. Mālō, lava ke tau ʻomua ko ia. Ko e kiʻi lea eni pē ko e potu ʻe māfana, naʻe ʻikai ke u loto au ke lea ka kuo haʻu ia ke hamo mai ka. ʻE pehē malama, lea ā ka ke hoko atu ʻemau kātoanga. ʻOku ou fakatulou atu ki he haʻa paʻanga ʻEiki. Tapu atu ki he haʻa houʻeiki, haʻa matāpule, haʻa lotu. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito he ʻaho ni. Ko e faingamālie kuo lava ʻo fai kiate au. ʻOku ou tuʻu pē he fiefia. ʻOku ou sio ki he melino mo e feʻofoʻofani ʻoku tahaʻi. Fāmili ko eni, fāmili masiva, mau lele mai. Ko e tuʻumālie pē ki he lotu, mau piki pē ki ai, meʻa pē ke hanga. Pea ʻoku tau ngaahi lotu pē ke tau ngaahi lotu mālohi. Hanga ʻo fila, ʻo mai au he ʻaho ni ke haʻu ʻo tuʻu ʻo lea atu. Ka ʻoku ou lea pē ka ʻoku ou ongoʻi. Ko e puipuituʻa te u ka hoko atu. ʻO fila, ka lele mei Kotu. Pehē mai ki he malumalu ʻe ʻi ʻo Tuʻao. Ka pehē atu ke mai ʻi foka ni polo. ʻAho ni. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito. ʻIkai ke ʻi ai ha lea mālohi kiate au. Ko e tapu ʻofa ni, tapu ʻofa ʻaki ʻaho ni. Melino, feʻofoʻofani, fekoekoeʻi. Ka tuʻu pē he fiefia pē au. Ka hoko atu, puipuituʻa. ʻOku ʻikai ko e malama mai ʻa e moʻoni pē, ko hoku loto ke moʻoni pē, meʻa kotoa pē ke vaivai ko ʻoku kei moʻoni pē. Mahalo ke hanu ke ʻuloʻi au ngaahi ʻofi. Ko e ngata pē, lea māfana, kua hoko atu, kua hoko atu. ʻIkai ke ʻamanaki ke talangofua malama tuʻu vave. Sai, ʻikai ke fakanounou ko eni, mālō mo e polokalama ʻoku, ʻalu leva ke lea, hoko atu mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou kole pē ke u hao hake ʻi he faingamālie ko eni ke fai atu ai e kiʻi fatongia ko ē. ʻOku ou fokotuʻu pē ʻi he fiefia pea mo e māfana, ko e ʻuhinga pē ko e kātoanga fakakoloa kuo tau aʻusia ʻi he ʻaho ko ē. Pea ʻoku fakalea mai ʻo hangē ko e lea ʻa e motuʻa ʻanenai. ʻOsi ai pē ʻete fiekaia ʻi he fakafokifā mai ke tuʻu ʻo fai e lea. Ka ʻoku ou lau ko e koloa. Ko e kiʻi fakafiefia ʻo e houa ko eni, ko e kiʻi kāinga mei he kiʻi motu ko ia ko Vaka mo Matamata. Pea ko ia ai ʻoku hounga kiate kimautolu ʻa e kiʻi fānau ko eni, ʻenau fiefia ke nau mamata kiate kimautolu mei he fanga kiʻi finemātuʻa mo e mātuʻa mei motu. Ka ʻoku mau laukau ʻaki. Ko hono ʻuhinga pē he ko e kiʻi motu ko eni, ko ia, ko e motu pē ko eni tau potu taha ki Tonga ʻi Vavaʻu. Pea kuo mau ʻosi piki pē mautolu ki Tonga. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e kiʻi kāinga ko eni ʻoku nau fiefia pē ke nau fai ha fakameʻite ʻo fakafiefiaʻi ʻa e ongo meʻa faʻu fāmili foʻou he ʻaho ko ē. ʻOfa atu kiate kimoua mei he kiʻi faʻē tangata ko ia naʻe fai fatongia ʻa e puhu ʻi he falelotu. Pea ko ia ai ʻoku ʻi ai e māfana ʻi he houa ko eni, ʻoku ou kole atu pē he ʻikai ke u toe fakalōloa, ko e kiʻi tuʻuʻanga ʻo e tauʻolunga, ʻoku foaki pē ia maʻa Kasa. Pea ko e kiʻi tekiteki, ʻoku ou kole atu pē kia Kasa, ke ne lava hake ʻo huʻi e tekiteki ʻo e kiʻi kaunanga ko eni, Naʻa lava ʻaki haʻo fakamokomoko pea ke mālōlō ki ai ʻanai. ʻEiki, tuʻa ʻofa atu. Kātaki mo e kiʻi emergency atu eni. ʻOku ʻi ai e kiʻi unit heni ʻo parking he ko e fika ʻo e meʻalele, ko e PHP 604. Kātaki. Unit 98, ʻa e fai ange ʻo ʻo ia pē mālō, ʻoatu. Mālō, mālō. ʻOku ou tui ko e tatau, ko e tau, ko ʻetau polokalama ʻa e taimi ʻe ʻalu pehē ni. Fai kau fetuʻutaki mai fai mo e polokalama. Kau mahalo kau tau ʻai pē meʻa ʻe kau fafala. First come, first serve, ko e tau ʻai ʻapu mai. Mahalo ʻe faingofua ange ke DJ, mo e motuʻa fakaloa. Ko ia pē ʻoku polokalama kātaki, ʻo tuʻu mai pē ko e laini, ko e ʻomi ia. Mālō. Tulou, tulou, tulou. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo tau ʻosi kamata ʻaki e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Kae tuku muʻa ke ʻatā moʻoku mo e kiʻi fangaʻuhiki ko eni, ke fai pē ha fiefia. ʻOfila mo Sisilia, ʻoku ou maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoua. Ko e ngaahi akonaki kotoa ʻoku ʻosi fai mei he lea ʻuluaki ʻo aʻu mai eni ki he lea naʻe toki ʻosi. Ko e fakaʻamu pē kia kimoua, ko e anga fakavaivai, ka ke mou loto faʻa fefekatakiʻaki. Ko e tolongaʻanga ia e fāmili ʻo Tuʻuloa, ko e fakavaivai mo e fefakamolemoleʻaki. Tuku pē muʻa ke u fakahoko atu au he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa ko Fane Halalupe. Ko e lahi au ʻia ʻAtelaite. Ka mou vakai mai ko au pē mo ʻAtelaite. Ko e fanga faʻē pē ʻoku mau tuʻu fakataha he ʻaho ko eni. Ke fakafofongaʻi pē kimautolu fāmili kotoa ʻo ʻOfila he ʻaho ko eni. Mole e tamai mo e faʻē, toe pē ʻa Sihova, ko ia homau falalaʻanga. ʻOku ou kole fakamolemole atu, naʻa ku haʻu ʻo tuʻu ʻi he feituʻu ni ko ha feituʻu hala. Ka tuku pē muʻa ke u tuʻu fakafofongaʻi e ngaahi faʻē ʻa ʻOfila he ʻaho ko eni. ʻOfila, masiva e ngaahi faʻē ia. ʻIkai ke ha meʻa ke maʻu he ʻaofinima e faʻē. Ka ko eni pē ʻa e fakameʻite ʻaho, mau ʻunuʻunu mai mo ia, ke fai ʻaki ha fakafiefia kiate kimoua pea mo Sisilia he ʻaho ko eni. Sisilia, mālō e ʻofa. Mālō muʻa hoʻo tali ʻema tama. Pea fakamālō heni ki he fāmili kotoa ʻo Sisilia. Faʻē, tamai, fanga faʻē, fanga tamai, fanga kui. ʻOku mau houngaʻia ʻi he ʻofa ʻoku mou fai ʻi he mata ʻo e foha ko eni. ʻIkai ke tau toe lau, ʻikai ke tau toe sio ki he meʻa ʻo e kuohili. Tau kamata he ʻaho ni, he kuo fokotuʻu ʻe Sihova e ʻaho ko eni, ko e ʻaho eni ia ke tau fiefia pē ai. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu ki he fāmili kotoa ʻo Sisilia, ʻi he ʻofa ʻoku mou fai ʻi he mata ʻo ʻOfila. Ko e ongo faʻē masiva pē kimaua. Ka ʻoku ʻikai ke mau lau ʻema masiva. Ko e meʻa ʻoku lau ko e loto. Ko e hangamālie e loto pea mo e melino mo e fiefia. Ko e meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai ongo fāmili. Kae tuʻuloa e fāmili ʻo e ongo mātuʻa faʻu fāmili foʻou he ʻaho ko eni. ʻIkai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou kole pē heni ki he, ko e fānau pē eni mo ʻAtelaite eni. Tuku ke na fai pē ha tauʻolunga, fakafiefiaʻi ʻaki ʻa e ongo meʻa mali ʻo e ʻaho ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa. Mālō. Sisilia mo ʻOfila, mo kātaki atu. Huʻi mai tekiteki ʻo e tuʻu pē ʻa Sisilia ko e ʻuhinga ko e tuofefine ia ʻo ʻOfila. Tuʻu atu Sisilia huʻi mai e tekiteki ʻo e ongo tauʻolunga ko ena. Naʻa ʻaonga pē kiate koe ke kumi ʻaki hao kiʻi kapa inu ʻa e efiafi. Tau foaki muʻa ha pasipasi. Mālō. ʻOku tui ko e tauʻolunga ʻaho, ko e fakamālō atu. Laite, ʻoku fakatokangaʻi hoʻo tauʻolunga ʻoku ʻikai pē ha holo ʻe taha, Laite. Hala holo. Ko ia ai lolotonga ʻetau talitali e ʻaitemi hoko. ʻOku maʻu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻoatu ʻi he kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke hokohoko atu he laumālie fakafiefia ʻoku tau hūfanga ai ʻi he efiafi ko eni. Kimuʻa pea fakahoko ʻemau kiʻi tauʻolunga, kuo fakahoko atu ia. Ko e siʻisiʻi ia ʻi he faʻē ko ē ʻa Sesilia. Pea ko ʻeku kiʻi ʻuhi ki he ʻena ko ia ʻoku fakahoko e tauʻolunga ko e fakahā pē ʻofa. Pea mo e likuesi pē ʻa Alialeka koeʻuhi ke fakahoko e finahenga ʻene tauʻolunga ko ē ki he ʻaho ni. Before Hina do her tauʻolunga, can I invite Cecilia to please take the tekiteki on Hina's feet, please? Talavou pē ʻa Hina hoko mai ka au. Hoko mai ka ko kole paʻanga mai ka au. ʻIo. eni ki tausi ko eni. Pana ko Fatonga e motuʻa ko eni hau ko eni. Fakaʻofa ʻena ako. Ko e hoko ke ki tamasiʻi ke ola ka me koe mo meʻa me hala. Sai, faingamālie ko eni, ka ko eni. Hoko mai. Malei, ko koe pē ke ma hūfanga atu he fai. Ka ma hao atu heni ke fai mo e kiʻi fatongia masiva ko eni. Ko hoku hingoa ko Sane Afu pea ko ʻElisiva Lātū eni. Ko e ʻuhinga ʻema tuʻu, ko Kasalaine Vatikani, ko homa kaungāmeʻa mamae mei he taʻu ʻe 18 kuo ʻosi. Kasa, ko Sisilia, hoko pē ʻa Sisilia ko hama kiʻi ʻuhiki, pea ʻoku ma tuʻu heni mo e loto māfana he ʻaho ni ke fakahoko ʻema kiʻi fatongia kia Sisilia, ke mavahe atu ʻo maʻu ho fāmili foʻou he ʻaho ni. ʻOku mau māfana mo mau fiefia lahi ki he fili ʻoku ke fai. Lia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te ma maʻu ke fakahā atu ʻema ʻofa kia koe. Ke hoko pē ko e taha ʻema fānau he talu ho tupu hake. Pea ko e ʻaho ni ʻoku ke maʻu fāmili pea te ke ʻalu koe ʻo fakaongoongo kia ʻOfila ke ke toe fanongo mai kia mautolu. Ko e kiʻi koini pē eni Lia ke ʻatu ke kamata ʻaki ha kiʻi foʻi mā efiafi ke ke tī, ke ongosia he lōloa e ʻaho ni. Ko e kole atu ke ke tuʻu atu pē ʻo huʻi e tekiteki ʻo Karisa. Ko ho tokoua pē eni ʻoku haʻu ke fakameʻite atu kia koe he efiafi ni. Pea ko e kiʻi laʻi veve ko ē, toʻo atu pē mo ia ke faliki ʻaki ho peito ʻofa lahi atu. Tokanga. Ko e fakataha eni ʻoku ʻi ai e temi hoko atu ia ka tau toki sio ai. Mālō e lelei, loa pē ke u kau atu pē he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko hoku hingoa ko Lata Davidson. Pea ko ʻeku tuʻu atu he ʻaho ni, ko ʻeku tuʻu atu ʻoku ou kau pē lōua pē he ʻoku ou faʻahi lōua. Ko hoku kiʻi ʻuhiki eni, ko hono hingoa ko James. Ko e kiʻi kaungāmeʻa lelei ʻo Fila. Pea u kau pē he faʻahi ko eni ʻa Sisilia. Ko e ʻou tokoua pē ʻa Kasa. Pea ko ʻeku tuʻu atu he ʻaho ni, naʻe ʻikai pē ke palani ke ma kau he ʻaho ni. Ka ko ʻeku tuʻu atu ke kau atu he māfana ʻo e ʻaho ni mo e ouau, pea ko e ongoʻi fiefia. He ʻoku ou ʻofa ʻia mata ʻo Sisilia mo e mata ʻo Fila. He ʻoku ou fiefia ʻoku na kau lōua mai pē ki heʻeku fāmili. Pea ko ʻeku tuʻu he ʻaho ni ko ʻeku loto pē ke u fakalāngilangiʻi pē ʻa e ongo fāmili. ʻE Laite, ʻoku ou ʻofa atu kia koe, mo Kasa. ʻOku ou ʻofa lōua kia moua. Pea ʻoku ou fanongo pē he ui ko e ʻū tauʻolunga, lahi e ui e tauʻolunga ʻia Kasa. Pea ʻilo pē ʻe moutolu ko Kasa ʻoku hela ia he ʻaho ni. Ka ko e moʻoni ia, ko Sekona ia ʻoku hela ia lahi taha he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tuʻu ke u fakalāngilangiʻi e tamai ʻo Sisilia he ʻaho ni. Pea ko ʻeku Ia pē Sekona. ʻOku ou fakamālō atu ki he tauhi lelei mai, tauhi ʻo e tokoua. Pea ʻoku ou ʻilo pē ko e taʻahine ko eni ko e taʻahine ʻoku faingofua. But I thank you for looking after my sister. I thank you for looking after my niece. And now I thank you for looking after my other son. So Sekona, ʻoku ou ui atu pē, kole atu pē ke tuʻu mai pē ʻo ʻoatu ha kiʻi koini ko eni maʻa koe ke ke toki ʻai ʻaki haʻo hina vai ʻanai. Ka ko e mautolu mau vale mautolu he tauʻolunga. Ka ko e meʻa naʻe ʻikai ke ʻai haʻamau tauʻolunga he ʻaho ni. Ka ko e ʻai pē ke mau kau pē he fiefia he ʻaho ni. Ka e taha mai pē haʻamau fasi disco ʻoku mau saiʻia ai he. Ka tau tauʻolunga kātoa pē ʻo fakafiefiaʻi ʻa Sekona mo e ongo mātuʻa pea mo ʻAtelaite he ʻaho ni. Mālō. Mālō. ʻOku ou tui ʻoku mahalo ko ʻena pangapanga mālie. Ko e lau ko koe pē foki. ʻOku ou tui ka toe ʻi ai pē ha taha ko hono loto, ʻatā pē. Lolotonga ia, ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu pē. Mālō e lelei pea mālō ʻetau toe maʻu e tafa fakaloa ko eni. Fakamolemole ʻoku ʻikai ko ha māfana eni ia ki ha paʻanga pe ko ha tau. Ko e māfana pē eni ke u kau atu he efiafi ko eni. Ka kimuʻa ke u ʻoatu ha lea talamonū ki he ongo mātuʻa faʻu fāmili foʻou, ʻoku ou fiefia pē ke u fakahoko atu e kiʻi fefine motuʻa taʻeʻiloa masiva ko kita. Ko hoku hingoa ko Kilisitina Naufahu. Pea ko ʻeku fineʻeiki ko Malia Naufahu. Ko ia ʻoku lahi ʻia Vanivā, pea pehē foki kia Tile. ʻA ia haʻana e ʻofefine ne fakahoko atu e fatongia ʻanenai ʻa e keke, pea pehē foki e toenga ʻo e fāmili kae tautautefito kia Sesilia. ʻA ia ʻoku fakahingoa ki ai ʻa Sesilia ko eni ʻoku tau fakatahataha mai he houa ni. Ko e nofonofo, pea fakakaukau, ʻikai te u lava ke tukuange he efiafi ko eni ke ʻalu, he ʻoku ʻilo ʻoku taha pē. Pea ngali naʻa ko ʻeku lava mai ko ʻeku sio ki he meʻatokoni, pe ko ha koloa ke foki mo ia, ʻikai. Ko ʻi heni, ke ʻoatu pē ha kaungā talamonū ʻe Sesilia, pea pehē foki ho hoa. Ko e fakafetaʻi ki he kau pīsope, ʻuhinga ko e ngaahi nima ʻo e ʻEiki. I'd like to thank the bishops, and I know you've been here for a while. I am really grateful that you are here and all the leaders, and also for guiding these two into the doctrine. And I thank you for your time. Fakamālō atu Kasa, pea pehē foki kia Seko, pea pehē foki he fāmili ʻo e hoa ʻo Sesilia. ʻOku ou ʻilo ʻoku lele mai mei Haveluliku, pea ko Haveluliku ko hono tokoua lahi ʻa Nakolo. Pea ʻoku ʻikai ke te fie lea, ʻoku ou ʻilo pē ko hoku toto eni, he ko ʻeku kui ko e fineʻeiki ko ʻAlisi, ka naʻe mali pea maʻu hoa ki ʻUvea. ʻA ia ko ʻete lele mai mei Uelesi ko e meʻa ʻoku hinehina pehē ai. ʻOku mālohi homau konga Uelesi. Fakamolemole pē ko e fakahua. Sesilia pea pehē foki ho hoa, ʻoku mau ʻofa lahi atu kia kimoua. ʻO fakatauange ki he Tamai Hēvani ke takihala he hoʻomou fononga ʻoku fai. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taimi ʻe aʻu atu e fononga, hangē ʻoku kiʻi peau, kuikui pē, kole tokoni pē ki he ʻEiki, ki he Tamai Hēvani, ko e ʻEiki lelei ʻoku tau tauhi ki ai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kia moutolu mo e houngaʻia he kāinga kotoa pē kuo mou meʻa mai, lava ke mou tuku taimi, ka tau kaungā kātoangaʻi mo fakaʻilongaʻi mo fakahaaʻi kia Sesilia mo hono hoa ʻetau fiefia he fili fakapotopoto ʻoku nau fai. ʻIkai ke u fakalōloa, fakamolemole pē, MC, sai pē ko ʻetau lele mai pē mei he hala Toamui, pea ko e efiafi mahuʻinga pē eni ke tau kaungā, ko e ʻosi pē efiafi ni ke kiʻi toe tuʻu atu ʻo lea mei heni. ʻOfa lahi atu, fakamolemole ka kuo u toʻo ha konga ʻo homou taimi, ʻikai ke ʻi ai siʻaku paʻanga, ko e masiva pē kita, ko e hūfaki atu pē, ʻofa lahi atu, mālō. Mālō. Kole pē ke u fakatulou atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ne ʻosi hono aofaki ʻi he ngaahi lea kimuʻa. Kae ʻatā muʻa mo au ke u fakafofonga atu ʻa e kiʻi fatongia ko eni ʻi he houa fakakoloa ko eni. Ko e ʻi heni, ko e fakafofonga on behalf of the bride father's families, the Vaticanis. From Tuʻakoloa, Tongofionoa, Tuʻakoloa, Vavaʻu, Lolopaoho. ʻOku mau ʻi heni ke fakakakato pea mo fakafōtunga atu ʻa e fakamālō ʻa e fāmili kia kimoutolu kotoa pē, kotoa pē, fāmili ʻo e hoa ʻo Sesilia, fāmili ʻo Kasa. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia te mau maʻu. Fāmili masiva. Mau movete he kolope ʻo fakakakai e kolope pea toki tānaki ni mai pē eni He ʻaloʻalo pōpao mai mei he tuʻa koloa, Tongo Fionoa, pea ko ʻemau toki aʻu mai heni ke fakakakato ʻa e fatongia ni. Sesilia, kae ʻumaʻā Seko, kae ʻumaʻā Kasa. ʻIkai ke ʻi ai ha koloa ia ʻe maʻu homau nima ke fakafōtunga atu ʻaki ʻemau ʻofa mo e fakamālō mo e houngaʻia. Ko e tumutumu ʻo e loto fale ʻo Sione Vatikani pea mo Sela. Ko eni pē ia ʻoku mau ʻomai ʻi he houa ni ke ne fai atu ha siʻi tauʻolunga, ko e mokopuna eni ʻo e ʻEiki Maama pea ko e lahi taha ia ʻi he loto fale ni, ʻAsinate Vatikani Pōmeʻe. Ko hono mokopuna eni ko Senville Valu Pōmeʻe, ko ia pē ʻoku mau siʻi kole fakataha pē he efiafi ni ke siʻi lava mai muʻa ʻo fakafofongaʻi atu ʻa e tauʻolunga pea mo e fiefia māfana ʻa e fāmili ni, ke fakafōtunga atu ʻaki ʻa e fiekau fakataha pea mo kimoua Kasa kae ʻumaʻā Seko he fiefia ʻo e efiafi ni. ʻIkai ke ʻi ai ha koloa ia, ha tuʻuʻanga. ʻIkai ke ʻi ai ha paʻanga ia ʻe maʻu. Ko homau nima pē mo homau vaʻe mo homau sino, mālō ʻemau aʻu mai mei he tuʻa koloa, mau kei kakato mai ke fakakakato ʻa e fatongia ni. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e ʻofa kiate kimoua ʻOfila pea pehē kia Sesilia, Seko kae ʻumaʻā Kasa, mo homou fāmili kotoa pē ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻoatu pē ha kiʻi fiefia, ko e hā ha koini ʻe maʻu he efiafi ni, ko homau ʻosiʻosinga ia naʻa ʻaonga ai ki ha kiʻi ipu kofi ke fakamāmāfana ki ai he lava e fatongia ʻo e efiafi ni. Mālō pea mo e tuʻa ʻofa. Mālō. Tāpuekina pē ʻa e polokalama ʻoku hoko mai heni, kae tali pē ko koe ke aʻu ʻo hoko e polokalama ko ia. Meʻa mai. Hoko atu. Mahalo ʻoku sai lolotonga ʻetau kiʻi tali ko eni ki he polokalama ko ē. PJ. ʻO tā ko eni, tā ko eni, ʻosi maʻu. ʻIa, tulou, tulou, tulou. ʻE malu lotea ʻa e fale tatou ʻi he efiafi ko eni. ʻIa, ʻoatu e fakafetaʻi ki he kāinga ʻe lua, mai he fefine mo e tangata, ʻoku toe maʻu e avanoa mai ko eni. ʻIa, mālō, ka u kamata mei he fefine. ʻIa, ko hoku hingoa ko ʻAinai Peniamina Tipelu, mātuʻa mai mei he fonua ko Tuvalu, mai he fonua Tuvalu ko Nanumea. ʻIa, ko e tama eni, ʻa e tama ko Natasha, ʻoku ou taumafai atu ke fai heʻena siva ʻe tahi mo ʻena taʻahine Tonga ko eni ko Sisilia. ʻIa, fakatoeasu pē lā kāinga ʻe lua, manavahē ko e fakaseni maua lua polokalama mo e efiafi ko eni MC, kae ko e taumafai atu. ʻIa, Lakeinga tuku fefine ko ena, na Lakeinga mai, ʻe faitolo mai he fonua matou ko Nanumea, kae ko e taimi ʻe fānau ai ia. Just a brief, short MC. Thank you for the opportunity to say some words. Yeah, my name is Nainai. I'm from the island of Tuvalu, in a small island called Nanumea. That's my daughter there. Her name is Natasha. She met Cecilia through school, and then they became good friends, and then Cecilia became my other daughter. Half her life she spent with my family at home. So, and that's where the bond is. So with her costume there and with her lei there, they specially made from where we came from. That's a special dye they made from where we came from. They have different colors. So when we want the cultural dance thing, we have to go back to Tuvalu to send it over here, so, 'cause we can't make them over here, so it's quite hard for us to make the costumes over here. So those are special dye. They were made from the oceans. And when they bring it out to the land, they burn it, and then they take it out. It takes quite a few weeks to change the color to become very natural colors on those. Mainly the females are wearing that, and she have another brown titi underneath that, the color ones. So we normally present it when they first born, and the 21st, and when they get married. And they got all sorts of different costumes. So, Kasara and Sikone and Phil's family, thank you for inviting me. It's a beautiful day for all of us, you know, to celebrate, you know, the new couples. Just a little token from our family. I do apologize that we have different cultures, but I was blown the top today, you know, with all the coming different tokens to the couples, but therefore, little things from us, I do apologize if we don't have those kind of tradition, but just accept our little ones. Thank you, MC. Sai, mālō. Mālō atu. ʻAitemi ko eni toki ʻosi. Sio ki he ʻaitemi ko eni toki ʻosi, ʻoku ne hanga ʻo fakamanatu mai kia au e poʻuli naʻe ʻalu kau meʻa Tuvalu. Back at a long, long time ago. But she was lucky she don't choose. She don't make a big mistake. Sai, fiemālie ko eni, ʻoku ʻoange leva ia, ʻai, papa atu ki he papa mālō. Mālō ʻaupito, kole pē ki he faingamālie ko eni ke mau kiʻi hū atu ʻemau fakameʻite, kae kimuʻa fai ʻemau fakameʻite, ʻoku mau kole pē ke mau fakatapu. Ngaahi fakatapu naʻe ʻosi fai mai mei muʻa ni. Ko e kiʻi fakameʻite ko eni. ʻIa. I just want to introduce your siblings' dance. On behalf of Ake Vatikani, who cannot be here today, Lua Vatikani, ʻAkameilani Vatikani, pehē foki to your parents, Seko and Kasa. Leo, there's nothing that we have for you today. We hope that the akonaki of our parents here has prepared you for this beautiful journey that you're about to embark on. We have nothing to stand on, we have nothing to bring. Just a lazy 10 grand to help you start up your journey with baby. Just know that your family that are standing right here in front of you will always be behind you, beside you, and holding your hand every step of the way. Mau ʻofa lahi atu kia koe Lia, pehē foki kia Fila. Lia, can you please go and eat your sister's bun? DJ, ka toki pē tānaki ʻosi taʻahine tauʻolunga, mālō ʻaupito, ʻofa atu. ʻi ai ha polokalama hoko mai. Pea ko e ʻosinga ko eni ʻetau polokalama ko e tui, ʻoku napangapanga mālie meʻa kotoa. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai e fanga mātuʻa heni ko ʻetau meʻa faka-Tonga ʻoku loto pē ke ʻakafute pē ia ʻi loto. DJ, kātaki. Taaʻi mai ha kiʻi foʻi fasi kimuʻa pea u toki fai ha kiʻi lea tuku. Kiʻi taaʻi mai he ʻoku ou tui te u fai pē ha kiʻi mātuʻa ki ʻEne pehē, ko moutolu ʻoku kei fie disco, te u fakaʻosi e polokalama ko ena ko e kau hafu māʻolunga, te u tuʻu ai nā mai. Meʻa ʻoku mau moʻua ki ai, ʻosi e lea, ʻosi pē ko eni e lea te u fai. Te u fakaafeʻi pē heni ʻa Siosi Denmark, ʻa Taki, ke toki haʻu fai ʻetau lotu tuku. Pea ʻosi ko ē lotu tuku, ko moutolu ʻoku kei fute, ʻe kei heni pē te kei heni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa, ʻo fāmili. Fakamālō, thanks to the bishop for your kindness in coming today for Mr. and Mrs. Ngau wedding ceremony. We do appreciate it. I know it's could take long for you, you know, like the weather information, you have to expect the unexpected. Anyway, you are over here, can't do anything. We thank you for coming. Kāinga, fakamālō atu kiate kimoutolu. Ongo tafaʻaki lōua, fāmili ʻo Sekona, fāmili ʻo Kasi, pea ki he fāmili tamai ʻa ʻOfila, pea ki he fāmili faʻē. Lava e ʻaho ni. Fakamālō kiate kimoutolu. ʻE lahi pē ngaahi meʻa naʻa mou moʻua ki ai. Ka ʻoku lava e ʻaho ni, ko hoʻomou loto māʻulalo ke tau kau fakataha he ʻaho ni. Tau fiefia fakataha. Hangē ko e ngaahi akonaki lelei naʻa tau fanongo ki ai. Foki kotoa pē maʻa e ʻOtua. Maluʻanga pē ʻa Sisilia mo ʻOfila. ʻAi talamonū mo e ʻofa lahi atu kiate kimoua. Tau ka mātuku he ʻaho ni, fakatauange, tau mātuku mo e ʻEiki. Hoko atu ʻetau fononga fakaefiafi. Tau fakaʻosi. Heavenly Father, we thank you for your kindness. Mau fakamālō atu hoʻo ʻomi mautolu ki he fakaʻosinga ʻo e ʻaho ko eni. Toloto pē ʻa e melino mo e feʻofoʻofani ʻi he ongo fāmili. Ko ia ʻoku mau fakamālō atu ai ki hoʻo ʻAfio, ʻo fakahoko e ongo fāmili ko eni, ʻo hoko ʻa e ua ko e taha. Tauange ke hoko ʻemau feohi ʻi he efiafi ko eni, ko e kamataʻanga ia ʻa e fonongaʻanga ʻa e ongo kiʻi fāmili ko eni. Feʻuhiʻaki ai e ongo fāmili, pea taki ai ʻemau fononga ʻo fai ki he kahaʻu. Taki muʻa pea ke muimui ʻiate kimautolu kotoa pē, ngāue kotoa pē te mau fai, ʻomi tāpuaki, ʻomi kelesi, ke mau moʻui ai ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau lotu mo kole kātoa ngaahi meʻa ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni.